Izitha zami zisegcekeni. Nayi indaba endala imphica abadala ngiyaphica phica. Impi yami iphehlwa khona lapha emabaleni. Inhlupheko yami iphekwa khona lapha emabaleni. Kanti nemikhuleko yami yeminyaka iphelele emoyeni ngenxa yesono esithukuswe khona lapha emagcekeni. Izitha zami kade ngizikhangela ngaphandle mina, kodwa okhanyiselwa umoya ungikhanyisele mina ngezolo nesono esithukuswe khona lapha emagcekeni. Bathi bangifuna emakhazeni ingakashoni inhlamvu yelanga, bese lo engavundla esibelethweni sakhe phakama nehlahla. Uma lo mhlaba ungifulathela ngenkathi lo mzimba wehla ngohlaka, khona manjalo lapha emgodini kuzwakale ngezintuthwane zishikisha zona izandla, zisho khona ukuthi namhlanje ziyolala shayisise ntwala. Washo wamgwinya umhlabathi, wamgwinya umhlabathi wansondo ngenkathi eqeda kuncinda umnikazi wembokode nenhliziyo egayizibozi. Zasho zehla izinyembezi kuzo lezethameli zomcimbi wakhe wokomukelisa kwakhe uculo buthongo baphakade. Kodwa simakade sengaze ngikhalise okaDavide, ngoba kwenze njani na? Kanti mina ngibulawelani na? Okubuhlungu ukuthi kade ngiphuma ngilwela lomuzi, izithukuthuku zami nezinyembezi zami ngilela isidima salomuzi. Baqinisile ngempela bathi funa usabelona owaze emathuneni akini, ngoba ikhona lapha indele indabelele khona emalibeni. Bavusa abalele ukuze bezolalisa amaphupho ethu ngekusasa eliqhakazile eliqhakazileyo. Kodwa kusenani ke, mina ngidumisa lo ngabonwayo, ngoba uyena obona abangiloyayo noma sebefaka izembatho zabakholwayo. Yibo laba abadumisa ngokukhulu ungibuluza bedayisa ukubola kwenyama emehlweni ezelakalasha. Sasho sakhala isalukazi sasempophomeni, saphakamisa isandla somnxele sathi, mzukulu, hamba ubatshele ukuthi sikhuluma lezi ndaba nezambane likaMpondo kalisekho, nalo laboliswa umakhelwane walo. Sasho sathabatha ubhoko lesisalukazi kuloguqa oshunqayo ilentuthu ebila kulela bhodo lokuphebeza indlala eziko. Sathabatha ubhodo ubhoko laso sabeletha isandla sobunxele sathi, utshele nabasazalayo umzukulu ukuthi inkonyane uchithile umuthi. Bakithi ngizwa umoya walenkondlo uphakama ngoba besevuma isijobelelo, kanti nepensela kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi libe selibika usizi. Ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi.